din, oi CM Mahokta, mon lai pe. Chuma chongni na, komol, komol. Bono tei rwna koijaknai, bono rwnani bagwi. Yapha khuluk lainai, jotono. Boni yagulo ang koijaknai, borom gwnang Sri Kamal Koloi, Honorable EM, AR rokno koinai khum tei sarai bono borom khainani bagwi. Moja borok ei. Boni yagulo ang koijaknai Sri Sodagoi Koloi, Honorable MDC, Ompinagar SC TTA. Moja borok ei. Etun hi, moja. Joy Broge Rekan. Hamajaunin. Boni yagulo ang koijaknai. Jora kusungsa bisingo phano borokni kha kotor bai chwngno loge rwui nai, o Rimo festival chengsai rwkha borok bono Honorable CEM TTAADC. Bini loge o tongo, bini loge o tongo chini Honorable EM, borok bono Komol Koloi, bono belai hambai yapharo tei loge o tongo chini Kanchika Molsom Rai, Danti Charan Molsom. Tinini o Bishes khai o Ringmo Festival oboni organize je team tongnai rokno hambai ma yapharo chini Molsom Hoda okra phaimanjak phainai joto hodani okra chakra tei bishes khai puilano hambai ma yapharo chini Honorable CM sir no. TTAADC haphangni chini Honorable CM sir, Sir Purno Chandra Jamatia, phai manjak phaikha Executive Member Da Komol Koloi, chini oro tongo chini Zonal ni Chairman, chini Honorable Zonal Chairman Da Surjabasi Molsom, Sub Zonal, Dolai Zone ni Chairman, tei chini Sub Zonal Chairman, ILC Committee ni Chairman, Zonal level ni chini je JDO officer, ICAT department ni officer, phai manjak phainai joto press media, Oro manwi phalwi tongnai, pai tongnai, pandano mwchang rwna bagwi oro je luku kuthumnai rokno jotono no ani khapangni hamjakmung tei paiphlaiya sarik jorani hambai yapharwi ang thaisa thainwi kok sao. Puila ono lamsokmani kok saphuru chwng saimankha, Ringmu Festival tamni hin oboni bisleson khai saka. Actually, o je Ringmu Festival, obo achaimani yagulo tini no puila ang nugo, but chwng nogo nogo Palaio thikno, phiyaba usuk kotor khaiwi waisa phano khlaijakya. Ringmu obo sudu chini Molsom dophani simiya, Tiprasa je tongnairok, jara huk khainairok, bishes khaiwi jara jum chas khainairok, jotoni bagwino mo Ringmu festival. Tabuk wngkha huk soknani jora. Agi rogo chwng rwchapmung rok khnao, hatalni muya rok hwnwi. Huk sokmani yagulo je muya achaimani, hatal, hatalni muya. O muya rok belai khe thok hwn. So, Ringmu Festival Omo khe chini Tiprasani kaisa identity, kaisa festival, kaisa culture, chini kaisa brand, signature hinma hai. Bises khai chini borok Tiprasarok sinijago huk khai chamani. Sara Tripura rajyo chini borok Kaipeng wngthung, Koloi wngthung, Jamatia wngthung, Molsom wngthung, Debbarma wngthung, protekta Bongcher wngthung, Rangkhol wngthung, Rupini wngthung, chini je Tiprasa tongnairok jotono huk khaio. Sei huk khaimani puila Ishwarno suriwi je mwtai riwi chwng huk khaina je chengmani, huk chini hukni je phosol kaham, buini sai kaham, kwbang kuk manthung hwnwi je duai je chwng suri laimani, mo suri laimani obo tini chini o Twisrong Baromohim o kamio omo swk kotor khe mo kaisa surima panda hinwi mano songchamani. Obo chini bagwi belai kheno kaisa oitihasik, very historical. And obono first time sara Tripura o omo hai khe kunu song phano chwng festival no palai maya kho. Aboni age rogo chwng nugo, aboni swkang rogo anthar buthar hwnwi chwng palai mani. Anthar buthar wainwi, waisa hwnkhe public hisabe thangwi aroni je program o thangkha, tai waisa hwnkha khe as a public representative hisabe attend khaikha. Anthar buthar jephru palaijago. A jorao belai kheno kha ma srangkha. Tangwi hinkhe chwng hukni je chini phosol, mai, mwkhwtwng, thaikhe je tongmani chwng kaiwi je manmani puila haino hai tabuk jemon suriwi, Ishwarno suriwi chwng huk sogo. Sei rokomno je buni mungwi chwng suriwi je phol manmani bono tawisa, buni mungwino tawisa chwng puila bonono haino hai suriwi charimani. Abono wngkha bwle anthar buthar. Amo hai panda rok, amo hai program rok, amo hai festival rok, omo khe chini kaisa sinimung. And aboni bisingo omo hai festival palai thani sara Tripura o emon kono sorkar, emon kono government, emon kono songothon obono twiwi chaitoknai kwrwi. Kwbangma samajik dol rok, kwbangma sorkaro tongnai rok, kwbangma kok sao. Kaisa dopha kwmana nai tongkha, kaisa jati kwmana nai tongkha, komorwi thanaikha, phiyaba bono romwi nangnani, bono mwthangwi nangnani, obono twi kunu sorkarni amalo, kunu songothon, kunu samajik dol obono chaitokya. Kaje chini dopharok chwng saimano chwng kwmana nai tongkha, phiyaba chwng o kwmana nai tongkha naisingwi tongwi chudo chwngno ba. Chwng kwmana nai tongmani jorao bahai khe mwthangjaknai, bahai khe chwng abono narwgwi manai. Obono to chwng uansuk nangnai. Det uansukmung twiwi bises khai je chini ADC haphang 2021 o phaimani loge loge no chwng protekta amchaio, protekta community, protekta dopha chini 19 jati rokni bagwi jar jar culture, jar jar tradition, kanmung, chunmung, charmung, lobmung jotono twiwi rwchapmung omo hai rokno twiwi chwng preserve khaina bagwi chini Honorable EM chini Da Komol Koloi tongo oro, bonono chwng puila daityo rwwi chwng sara Tripura o yapri sena chengkha. Chwng mokol baithang nugwi tongo, chwng kwmana nai tongo, hwnkhe chwng to sak sakno bahai khe sokomorwi manai ba? Kaje, omo hai khe chwng festival organize khai nangnai. Thangnai ono nukkhwna, protekta sub zonal level, chini ADC haba, Buisu ter, kebo kebo Goria mela, kebo kebo Sena hwnwi protekta amchaio palaijak kha. Sei Buisu tero agi rogo chwng nukya. Belai no oitihasik chini Ompi sub zonal ni Buisu ter. Ompi amchaio Jontrona Ghat hai kami, Jontrona Ghat hai parao spot o kunu somoy phano kunu mela, kunu somoy phano kunu festival, hoitoba kunu superstar, omai kunu organize khaijakya. Taklai chini bubagrani netritwe, chini bubagrani naharmungni bisingtwi protekta sub zonal no chwng rang rohorwi sponsor khairiwi tini chwng omo hai kaisa oitihasik thaio oitihasik swnamnani chwng sep mankha. Tini o Baromohim, o Twisulong kami, omo bo haino tini sara Tripura rajyoni lukurokni nojoro phaikha hai se takhurok bukhurok. O Ringmung festival khaimani bisingtwi. O amchairokno sabo siniba? Kwbangma police rokno swngkha hwnkhe, police TSR rok hwnkha hwnkhe o Twisulong kamino age ugroponthi amchai se hinwi sao. O jaga naki sudu silai balai rok simi tongo. Ani chini bukung bara para bising bising tongkhe joto de silai balai wng thangba. Atharmura, Longtorai, chini Nunachora, Battapara, 20 kilo, amo hai amchai rogo chini borok tongmani bui saimiya, develop wngya, develop bahai khe wngnai. Jephuru chwng omo hai khe festival, omo hai khe panda songchanai, jephuru omo hai khe chwng sorkarni nojoro tubunai, press media ni bisingtwi sara Tripura rajyo pirnai, a jorano develop wngnai takhurok bukhurok. Boni bagwi o taklai bisi simiya, o je organize team rokno ang koinai, taklai bisi simiya, bwskangni bisi bo haino, omo hai kheno o amchaio omo suk kotor khai ter khaijaknang thung. Je Molsom kami tongmani, jotto kamiono Ringmu festival khaijaknang thung. Ringmu festival jehetu sara Tripura ni Tiprasa ni bagwi hai hwnwi o jaga ki sudu Molsom rok phainai kok diba? Oro chini Jamatia bo ma phainai, oro chini Reang bo ma phainai, oro chini Koloi bo ma phainai, Debbarma bo ma phainai, protekta 19 dopha chini bukung bara kungthai bara rok je huk chanai borok jotono oro ma phainai. Boni bagwi chini ADC government chwng sob somoi no toyar tongo, ready tongo. Omo hai khe chini dophano mwthangna bagwi, kwthang khlai tongna bagwi, preserve khai narwkna bagwi chwng sob somoi no ready tongo, sponsor khai chini dophano omo hai khe panda kotor kotor songchana bagwi, sponsor khaina bagwi takhurok bukhurok. Boni bagwi ang bisi kok kolok sana thangliya. Belai belai kheno hambai ma yapharo. Joto oro phai manjak phainai rokno. Tuicholong Khokan Ringmu Festival. Hi program kan kam tamka nainin atokhom. Oi Molsom Ringmu Festival ang. Aina hangmang puyang tale. Aina molna ahangmir langmi. TTAADC Honorable CEM Sir Purna Chandra Rang, aman sochemnin, atak tasiknin, te pemajala porogaila. Abla, waino, hinakai nahar chel puithai, EM, ARDD le, Health Department konta, Honorable Komol Koloi, atarangkhom, Ama so chemnin, hurchung kemintung, hanung, atak tasingin khom, hanung waika, ei maja pheng an lapro gaila. Hamo sungkenta, hi ompi, kun, elected representative, man naitak, MDC, Sodagar Koloi yangkhom, Kepekpi torop le, SA Dholai Zone Chairman hisab nin, atak angkhom hurchung kemintung, hanung, atak tasingin khom, ei maja porogai. Hinakani nang hurchel puithai, Gumoti Zone ata, Chairman, man naitak, Surjabasi Molsom, atak tasingin khom ikut maja porogai. Hanung, Koloi Kanchikau, Kenta, ei parol, ba ina mol nin, ina hengerchel puithai tasingin, Onup Koloi tasingin khom ei maja porogai. Hamo bela bela, Bumcher Rai, committee kentai naharchel puithai, kaita ke sopui ngan arsu, Komol Bumcher, atak tasingin khom, ei maja porogai. Hanung, hinakani naharchel puithai, ei Molsom ta Kanchikau, man naitak, Donti Charan Molsom, atak tasingin khom ei maja porokti. Hanung hinakani naharchel puithai, Amulung saitak nin, hi je Tuicholong khokon, Khatka Rimu Festival kan, Kaipeng Rai, kenta Bidanson Kaipeng tasingin khom ei maja porokti. Hamo bela bela, Ambasa Sub Zone, Ompi Sub Zone Chairman, Ohong Kip Kakan, Ohong Kip Kakan le, hi khokan ta, Ohong Archel, Kechalai, Kaimani Ulun, Kaimani Napang, Rek kan ngan. Aman hi Ringmu Festival upolokhe nungkun hurchung kemintung hanung hi committee rang Ringmu Festival tasingin arthok ngai arpol ngai committee ngai chungkun khom hurchung mintung nin bagati chongril ket asanchu uni julo jo luk nai makme karon rokhomo hong hanung prai atun atta hang bajeta. Ei ulun ngai kanta, Sir Komol ata, Sir Purno kanta, atha chongroi ata singnin, nungkun ha, nana kuno chang, nok lauta, ungkun ta advice thongai ha. Rwngai nin, ei mulung koi sengnin, ei mangtheng ta singnin nungkun chongkar chana chuchang at chopui ngai. Hi Ringmu Festival ito maitho. Ei tinung tamka meaning puilo gumai omthai. 20 dopha jonojati nangti. 19 dopha jati tinin tamka porichoy erpe. Imai tinung. Ongnai menilang Changma. Je dharlong ngai khom. Atun Kuki community kan hongnen. Ongnai ngai khom. 20 dopha kan ngerchel ta sopui ngai. Festival, ei thona san main imo. ADC 2021. Tripura Motha jokhon hingrat kale. Ei EM ngai Bubagra Maharaja, EM Komol Koloi, Deputy CM Animesh Debbarma, le arang adang ngai. Ngarthok na hilu atha sopui ngai. Wani nikan, Ringmu Festival sungkan, nangkan baka chorchana naiket. 70 bosor, aini 19 dopha jonojati ngai, deprivation ai chang, maitinung, aina gum keu mangai sopui ngai. Jokhon 2021 ADC Tripura Motha aihong jau kale ta, Molsom Lunika, JDC chairman kei man so pui ngai. Himo hi Maharaja inam olna chang, Maharaja jat pat timak, ata thansa ati, unity ati, hamata singnin, hinakan jara kusuk puya om ngaikan, kuchung rchana changat. Wani ni kan judi ini unity omang nong, wani ni kan ini thansa omang nong, imene changat supui ngai. Keno wani festival aito, ADC jokhon ahong kale, tam ka football mirdai na kainai, cricket mirdai na ainai, tam ka sungkan festival, Goria festival mang na ainai. 30 bosor, 35 bosor ADC kan, jokhon Bamfront sason, halai kunu sub-zone kan ini 1 lokho teka kan, aiman bosor pui ngai, hamai uni ruag ina nangka. Wani ni kan, Goria festival thorak tasik nin, atta ZDC, 44 ta sub-zonal, protikti sub-zonal 44 ta jaga kan, 1 lokho, 1 lokho peni 44 lokho taka, Goria festival mang tasin ADC sorkar pek sopui ngai. Hamo te lauta, wani special, ini rang ina mol na tasik nin, Molsom sna ngai ina mol tasik nin, bubagra le, Honorable CM, ini rang, thorau tini compensation inang pik supui ngai, halai chance iman mo. Festival ithuna karon imo, festival ithuna sungkan, wani tam ka ichalai ni rekan lang hungsa, jaipar nai nai, agricultural, lo itu, sang ai at, halai ta, ainiti, maisi omak, je role ro, road nin, mai machok, agricultural, ai identity, minda makta sini ADC sorkar roak sok pui ngai. Wani ni kan, football rdai leng nai, wngnai mirpol nung, cricket leng nai mirpol nung, festival sungkan wngnai mirpol nung. Mania tam ka wani ni kan ai en nung. Rwngai sui na om sok pui ngai. Ei chalai ngai, bishesh bhabe ei chalai ngai, thalai ngai. Wani ni kan kan om sok pui hamar wa ina nangta. Wani ni kan drugs addicted, prai 70% tam ni kan om sok pui ngai. Kei Ambassa elaka kan, PRS committee ngai le kei ni thana ngai le kei sonsin. 30% to Bengali ngai, 70% ini indigenous ngai drugs addicted kana tun chulni nai om sok pui ngai. Ei mo kan imine changa. Wani ni kan, ei nau pang ngai, drugs addicted changnin, tam ka. Wngnar mang ta, wngna thita YouTube, Facebook i kanai musuk pui ngai. Paisa man mang nung, wng inang hal, wng nung pak, ponje leng jor, ke leng muru, dokan kan lutpat wng tho, hangai kan ta jogang wng sok pui ngai. Aini unity chang aina nangat, ai somaj ang khom aini ha, wngna chirang aina nangat. Rek jati kan, rek community kan, Rai e om, Chaudhary om, hama sungka nei ningai hi, ro control nin, ei ma tong kalang ina nangat sok pui ngai. 1991 lai hi tui cholong kan halai ki ho. Kai ma Saint James School kan kupre lai. Ina kan kacham pui ngi tam kan om nagar sin. Wani kohong kal hong bak kale kacham. Keperul, lal sangang kohong rok. Akan ma om ai tini, bat apa ber kelak sin. Mai tinung, pathun, wani, amel le kemel mir tong mai na min nai. Hamata sinin, ei pathun ang khom ei hoyang, ei nam roi mi, ei nam min kal mi, ei mot, amot ang ei na dom mi, ei pathun ang khom ei minilang changmak sok pui ngai. Wani ni kan lok chong rilang tunom kom jo nai mi, nungan hanung hanung, jo judi pathun ni nai pi achang nung, nungkun, je ki thai, ke khom chuk mi, ke khom kai mi, mai tinung, pathun roi na jara le, mi pui mo al na jara, wani, Dhalai jun kan, chairman ki man sok pui ngai. Hamata sinin ei minilang changmak, unity omang ina nangat, ei malal kunu somoi timak, wani ni kan Kaipeng le Molsom, Rongkhol le Koloi, Koloi le Debbarma, Debbarma le Jamatia, ei nirang divide and rules policy thunin, tam ka, ei thansa rang ha, khayang nin chokran thong thu, mai tinung sok pui ngai sabdan. Wani ni kan akromon achang, biar botol ngai le nang se, keno, ei nang chita, thansa, je ei omna, Bubagra je nam roina, wani Greater Tipraland je ijongna, kabai manai tinin, tam kai nirang disturb ina thurang ta sinin sok pui ngai. Chokran toi nang thu, ngai kan ta hojak omang ina nangat. Hanung, wani ni kan, kachong rchana changat, hi festival peacefully festival sadim kan mangang ta sinin nang kan kachong rcha changat, keu ngan violation create thumaro, jate hi ko hi. Riming tha, achang thiang ban hi, rathokna neilin, hi kachung bak kati ki nagan kamin mong ta, rega ngan nana kalau kahur ta. Lugai he Raisaran, chong thatai ni rodo sini hitun, last. Progai, Bengal. Taini Twislong kamio tinini o Ringmu ter pandani achukphang hinsinai pandani okra borom gwnang Rai Kamsiko Molsom hodani takhuk okra Danti Charan Molsom, tei oro phai manjak phainai chini ADC ni samung chari phanga dong okra borom gwnang Purno Chandra Jamatia, oro phai sokphaikhe chini loge alaida narwai mo tomongwi borom gwnang MDC Sodagar Koloi, oro phai manjak phaikha chini teibo kaitham hodani samung tangnairok, Koloini Kamsikao, Bongcherni Rai, Kaipengni Rai, oro phai manjak phaikha Dolai Zonal ni chini Zonal ni chairman borom gwnang Premlal Molsom, tei Gumuti Zonal ni chairman Surjobasi Molsom, tei kubuni program chwng Maharaja bai chwng manjak lai phinai. Maharaja kwrwi phano chwng tini Maharaja tongma swk khaino chwng tini oro Maharaja ni loge chwng joto oro samung tangnai rok tong tongbaio. Chwng Maharaja ni debra yagra homnino kok salai samung poramorso nawi kok salai tongnai rok norok ni loge tongo. Maharaja phai maya phano norok Maharaja kwrwi phano tini o pandao Maharaja tongma swk kheno norokni pandano chwng charinai, norokni naharmungno chwng kwbwi khainai, o hukumuno chwng mwthangnai, teibo Tiprasa chini hukumurokno chwng bahai khe mwthangnai, aboni bagwi chwng chatiyoknai. Takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro phai phuruno chwngno kaisa kagoj yapharwi rwkha, The Ringmu Festival 2022. Oro puila ono sajak kha English bai. Chini Tiprasarok chwng huk tangphuru puilano huk hogwi, huk sogwi, huk rugwi, huk tangbaimani pore jabra saibaimani yagulo puila swtwi bai hachingno hukni kinar kinaro huk guriwi kaio. Phatarni nobar hamya ta nangthun, hamya mari ta kwlaithun, o hugo manwi hamthun, o hugo muikhwtwng chathun, mai kwbang manthun, mayo bolongni wak phai ta chathun, nukhungo hamari manthun, ruk suk tangthun, hai hwnwi puila swtwi tai nini haching kaiwi mundra khajak hwnwi oro swijago. Tini chwng o panda khaima bo haino. Chini ADC bo haino Tripura hasteni chwng tabuk ADC hapang. Chini obo bo kaisa mundra. Phatarni chwngno phaiwi chini hukumu, chini ha, chini mukumu, chini tangbiti, chini sinimung, chini kok, aborok bui bai sabuljak tei wngwi, bui dopha kwbang bai sabuljak tei wngwi, bui kwrwngkuk dopha bai swklwkjakya natwi. Oboni bagwino chini ageo sinai nuknairok chwng achaiya sani swkang, hoitoba ang achaikha kwbangmani chini cherairok tabuk oro achaiya khuna tongna. 1969, 59 bisirokni simi chini Tiprasa leaders rok phaidi. Chini Tiprasa rok o hasteo tongwi tongmani bubagra rok, bubagra chai thangmani yagulo, bubagra Bir Bikrom mwtai chalangmani yagulo naikolnai kwrwi wng sinai, kaham khe naijakya wng sinai, gonotontroni bahai phainai, naikolmung juda wng sinai, raida juda wng sinai, chini Tiprasa rok bahai khe khatijaknai. Abono kiriwino chini aphuruni sinai nuknai rok, aphuruni lekha kwrwng rok thwi thangjaknai Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, tabukni chini president BK Rangkhol, obo hai kwbangma Ogur Debbarma songrok, obo hai kwbangma borok uansuk laiwi chwngno ADC kwlang thangmani. O ADC ha kwmaya natwi, o ADC ni bisingo tongnai Tiprasa rok, sichuku bosong tongnai rok, Halam, Koloi, Tripura, Nuatia, Jamatia, Debbarma, chwng joto Chakma chwng tongnai rok chini janija sinimung mwthangwi narwknani bagwi o ADC sanlai tubui choba khai tubui phaijakmani. Aswk bosor romwi, 37 bosor romwi ADC chwngno ri ri phano, ADC chini yago tong tong hin phano, ADC o tamo khaijaknai tong, ADC o tamo tamo khaiman, o hani bwsarokno mwthangnani bagwi boni culture, boni sanskriti, boni kok, boni raida, boni kerong rokno mwthangnani bagwi tamo tamo samung khaiman, abo se silanglaiya thangnai hapango tongnai chini Tiprasa rok. 36, 37 bosor romwi. Thaisino chini borom gwnang zonal ni chairman, Dholai zonal ni chairman Premlal Molsom, takhuk Premlal Molsom bo sai thangkha Molsom kok bai, ang bo kok sai thangmani bebak no buji baio, ang Molsom kok bebak no bujio. Bo sai thangkha, bisi kaisa o Tipra Mothani Maharajani twidulmung bai chwng hapango phaimani yagulo norok nukkhuna. Bo sai thangkha chwng cricket tournament khaimani, football tournament khaimani, cultural program khaimani, Goria festival khaimani. Khela mwthangmani, festival khaimani abo bui bo age khaio. Phiya chini khaimung bai buini khaimung alada. Chini Honorable CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia chini bwskango achukjak tongo. Chwng phaimani yagulo bosor kaisao, bosi kaisao, ek bosoro kunu dopha chichuku bosong kunu dopha bad kwrwi borokni cultural onusthan, borokni bisini je program, mo chwng encourage khaiya kwrwi, chwng borokno support riya kwrwi, chwng borokno financial assistance riya ku, obo hai kunu bosong kwrwi kha, chwng abo hai khe norokni bo culture tong, norokni bo mwsamung tong, norokni bo tang biti tong, chwng abono tabuk tikhlainani bagwi chwng chatiyogwi tongo. Hai kheno tini bahaino kwtal khe oro Molsom dopha bai ni Ringmuk je festival puila chengjago, obo bo kaisa chini kwtal kaisa laibuma swijaknai tinini simi. Obo wngkha kwmai thangjak chini tongmung rokno Ringmuk hatal, taisingo chini Honorable MDC Angphayung Sodagar Koloi bobo sai thangkha. Kokborogo hinkhe to tini obo Kokborok bai hinkhe khe chini takhuk okra rwchapnai kwrwng Bimol Debbarma thwi thangjakha, hatalni muiya hwnwi rwchabwi thangmani, orai soklwi hwnwi rwchabwi thangmani. Oborok chini Kokborok sanai Halam wngya, Debbarma, Jamatia community rok bo haino o hatal ni kerong kothoma, hatalo huk khai phuru hamjak laimani, koi laimani, rwchap laimani, o haduk bai yang haduk ringlaiwi rwchapmung achai phaimani, sarinda tangmani, aborok kaisa chini hukumu tongmani. O hukumurok, o tongmungrok, o tangbitirok chwng naitugwi tini kok salainani. Abo chwngno kaisa unity swnamo, abo chwngno kaisa thansa swnamo, chini cherairokno phwrwngmung rio, chini cherairok sai mano. Tini chwng chini takhuk tei bukhuk songno chwng obono sana phaio. Chini ADC haphang phaimani yagulo chwng chini Maharajani commitment, ADC Executive Committee rokni commitment, norokni kwmajak manwirokno, norokni hui tonijak hukumurokno, mukumurokno naitukdi, 100% chwng ADC haphang chubachu rinai joto dophanono. Joto dophanono chwng 100% chwng chubachu rinai. Chini hukumu, mukumu, kamini bui bai swlaijakmani bumung, kamini bumungrokno khobwi kwbangma manwi khwnwirok takjaknai, lupjaknai, wajaknairokno chwng tisanani bagwi chwng 100% chwng chubanai. Teisa sanani ma kwlaio, chwng phaimani yagulo jotoni se chwng borom rwkha chini hodani okrarokno. Oro hodani okrarok tongo, oro Koloini Kamchiko tongo, Molsomni Rai Kamchiko tongo, oro Bongcherni Rai tongo, Kaipengni Rai tongo, swngwi naidi. Chwng phaimani yagulo joto rairokno no, chini hodani rairokno chwng 5000 khai maso honorarium tabuk chwng ri tongo, 5000 khe honorarium. Chwng saimano chini o hodarok chini dophano naikolo, chini raidano borok mwthangwi narwgo, bichar achar bebosta chini customary law no borok mwrwgo, borok kami kami chokdiri rokno control khaio, chini kami rogo sikok mangkho rokno borok control khaio, dophao kaham manwino borok kok piro, haphangno chubachu rwo, haphangbo borokni chubachu nao. Aboni bagwi borok bai chini bisingo kaisa tamo hinai, kwthalaimung tongna nangnai, borokno chwng o system no chwng bubagra rok kalang thangmani, chini reng song kalang thangmani, aboni o raida no chwng mwthangwi narwkna nangnai, hai hwnwi Maharajani dagimung bai jotono tabo 5000 khe honorarium chwng manwi tongo chini hodani okra rok. Bui chwngno rinai rinai hinwi sao. Bui rithun riyathun, kintu o hani bwsarok bubagra bo rima bai bui rimani juda. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, nokha sakao toksa bwkrang pheheli birma hai chini hodani okrarok tabuk bwkrang pheheli samung tangwi tongo. Chwngbo haino samung tangwi tong. Miyano chini Honorable CEM Purno Chandra sir ni chamber o chwng kaisa Executive Committee ni decision by circulation chwng kaisa decision swnamlaikha. Joto chini hoda okra rokno ang ageo bason rogo sao. Joto chini community, joto chini hoda rokno Khumulwngo chwng 5 gonda, 5 gonda khe jaga bagwi rinai, aro borokni bagwi kaisa protekta community ni kaisa headquarter tongnai hinwi dakti dakti no abo tabuk chini executive committee o tabuk approve wngna nai tongo. Abo bo haino chwng khaina nai tong takhuk tei bukhuk song. Taklai tini thasingo sai thangkha, taklai jotoni sai achievement chini bubagrani dagimung. Chwng 44 ta sub-zonal o Goria ter khaikha, Buiso ter khaikha, Sena ter khaikha. Rang borok kokya, 44 lokho chwng rang rohorkha. O Goria no twi chini hukumu bisi kwtal no twi chini hukumu, sena no twi chini hukumu. Chini culture achai phaimani twrwk twrwk chini thani abo kwmai thangkha. Chwng abono tabuk sochai tubui phainani. Taklai hoitoba abo sochai tubui phaimaya puila ba. Kintu obo bisi brum brum no chwng obo hai khe Goria, Buisu, Hari Buisu, Sena, aborokni kaisa laibuma, aborokni kaisa sanskriti, aborokni kaisa rwchapmung, mwsamung tongmani kwmai thangjakrok, chwng teisa abono revive khai manphirnai. Aboni bagwino Maharajani dagimung bai obo hai khe protekta jagao no chwng omo hai khe chwng 44 ta sub zonal o chwng abo khaikha. Chwng sangrongma mwtaio, mwtaini somoyo chwng holiday, Tringni holiday, Buisoni holiday, Goriani holiday, joto Tiprasarokni borom rwjaknai salo, ter kotorni salrokno chwng borom rwui chini ADC haphang bahaino chwng tabuk norok nukkhana chwng holiday palailai tongo takhuk tei bukhuk song. Obo wngkha chini decision. History o 37 bosor, 37 bosor ADC haphang wngwi thangkha. Kebo uansugwi de man, Molsom hodani khoroknwi zonal chairman wngnai hinwi kebo uansugwi maya. Khoroknwi chini thani Molsom hodani bo zonal chairman tong takhuk tei bukhuk song. Chwng taklaino Maharaja chini Molsom community ni khoroksa MDC wngthun hinwi mononito MDC khainai hinwi bumung rohormani. Kintu chwngno Molsom community ni halamni bisingo jotoni se kwbang wngkha chini Molsom hoda. Molsom, Kaipeng, Halam, jotono borom rwui Maharaja taklai chwngno i joto hodanino kunu na kunu jagao public representative o chwng borokno bo borom ma rinai. O kok bai chwng a naharmung bai tabuk samung tanglai tong takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe tini o kwtharni salo, o pandao ang tei kaisa kok kwbogwi thangnani muchungmani khe hai se. Chini chererok hukumu mukumu rwchapmung mwsamungo lama pherwi thangnani nai tongo. Chamung tongmungo lama pherwi thangnani nai tongo. Uansukmungo lama pherwi thangna nai tongo. Aborokno thansa uansukmungno tubunani bagwino chwng joto jagano samung khai tong takhuk tei bukhuk song. Norok nugwino tongo abo hai. Ang sanani muchungma khe hai se. Siklarok, siklirok, chini oro ani achaima to obo se Pochim Twichwlong, obo bo ani gaon soba, ang achaimani gaon soba, ani nok Khambarpara. Obo ani gaon soba no. Chini o gaon soba rogo chini siklarok drugs chalaimani belai kheno. Tabuk sano jail ni kok yakhorok kwbangma tongo. Uskango chini takhuk David Murasing, chini khoroksa warrior, bo phai saphaikha, uanajaknai belai kok phai saphaikha. Bo phai saphaikha, ano, nwng media o tongphuru, 4-5 bosor swkang nwng kok samani, chini Tiprasarok 2022-23 rogo hwnkhe khoroksa khoroksa nogo khoroksa khoroksa drugs chanai, manjaknai, parao khoroksa khoroksa salo thwi tongnai hwnmani. Tabuk chini Tiprasarok thwi tongo salo khoroksa khai drugs chawi. Even Agartala ni Central Jail o se 650 jona chini Tiprasarok drugs chai manjaknai simi se 650 jona tabuk jail kuplung siklarok. Lekha pora khainani jorao, MA, BA porinani jorao, engineer, doctor porinani jorao, management porinani jora rogo tabuk jail o drugs chalaiwi ma chaya hwnkhe jail o kwlwiwi borlai tong, chiriklai tong, siyal pungma hai khaiwi Agartala ni Bishalgarh ni Central Jail o. Aborokni bisingo thwi porikha khai naimani maximum no thwi hamya HIV bai affected. O chini siklarok ang survey khairi nairikha. Killani chimi Ramchandraghat Uttor Maharanijra survey khainaikha, last ni survey report sokpaiya. Aboni bisingo 160 jonani bisingo 64 jona HIV positive chini siklarok, drugs chanairokni bisingo. Obo hai khe tongmungno chini siklarokni bisingo drugs chakha hwnkhe, HIV manjakha hwnkhe o siklarok chwng phainai salo kebono kwthang maya, jotono thwi thang painai, chono yakarwi thangnai. Chono yakar. O drugs chanairok sabo? Ang survey khairi naikha drugs chanairok je master khai tongnai, chakri kisa masa khai tongnai, rang gwnang, nok gwnangni nukhungni cherairokno kwbang kuk tabuk drugs chalaiwi HIV manjagwi tongbai. Nini rang tamo khainai? Nini nok tamo khainai? Agartala nok tangkhe nini nokno tamo khainai? Nini rang, nini rubber bagan, nini kheto nwng tamo khainai? Nini bwsa masa tongma se HIV manjago, drugs manjagwi thwi thangkha hwnkhe. Chwng je norokni bagwi samung tangwi tongo, o hano narwknani samung tangwi tongo, o hukumu mukumu norokni bagwi chakrini sep, samung kahamni sep, baniyatni sep, rwng kwrwngni sep, chwng tabuk khainani thangwi tongo, Maharaja bai chwng pal mililai. Abo saboni bagwi? Abo chini Tiprasa thinango tongwi thinango phainai, chini yagulo phainai sikla sikli rokni thinangni bobisot khai kwlang thangnaini bagwi chwng samung tang tongthani o. Chini sikla sikli rok tabuk serek serek khe chwngno yakarwi simalwngo thang tongbaio. Obo tongmungno chwng mwthagwi maya hwnkhe, obo tongmungno chwng mwthagwi maya hwnkhe chwng aswk chiriklai tongmani alaida haste. Chini tongmung, chini raida, chini hukumu, chini mukumu, chini ha, kichu tongya, chini kunu meaning kwrwi chwng obo sanmani. Aboni bagwino chwng protekta community ni head, community leader rokno, joto chini hoda okra rokno, kami chaudhary, joto church, borokno chwng daityo rinani muchungo, chwng sanani muchungo, chwng koinani muchungo, phaidi tabole chwng ongkharlai sinai. Bui togiya, drugs chao hwnwi bui togiya. Kintu nini kamio khorokbwswk chanai tong, khorokbwswk sikla borok porinai tong, bo chaya na twi, chanai rokno bo counseling khai bono control khaina twi. Aboni bagwi chwng jodi tabukno habao ongkharya hwnkhe chini siklarok pala, gairingni pala bising bising twi uri chai tongmani chwng tabo sai mantwtwi chwng samung tangya hwnkhe chini bobisot nwng jeswk phano political power nadi, nwng jeswk phano nini constitutional right mandi, chini siklarok kwrwi hwnkhe nwng sabo bai tongnai, nwng saboni bagwi khlainai, chini abo meaningless wngnai. Aboni bagwi chwng tabuk drugs awareness campaign khainani bagwi bo chwng kaisa fund raise khaina nai tongo, fund thumna nai tongo, fund kaisa khainani nai tongo. Bahai khe chwng kami kami o chini hodani okra rok bai chini kwbangma motha, NGO, chowdhury kami, chini village committee, zonal, sub zonal, obo hai khaiwi chwng o drugs no mwthaknani kaisa mass awareness campaign khaiman, aboni bagwi chwng tabuk samung dakti dakti no samung tanglainani uansugwi tong. Abo chimi biya norok khna khna. Chwng phaimani yagulo 1 koti 25 lakh rang bai chwng tabuk puila chini ADC haphang bai chwng tabuk Khumulwngo kaisa puila drug rehab center bo chwng khaina nai tongo. Aboni bagwi chwng DPR swnamnani bagwi bo bwswkango chwng notification tikhlai rikha takhuk tei bukhuk song. Hingkhe chwng chini naharmung babaisa chwng thansa ni naharmung bai chini hukumu mukumu tisanani chini tangmung chini kwbangma sanmung tongo, chini kwbangma samung khlaijaknai tongo. Phiyaba chini o sikla rokno bad rwi wngya. Rwi chini sikha bebosta tabuk norok saimani chini sikha bebosta bebak ADC amchaio behal obostha. Sangatik obostha, chini master tongnai rok bo haino kaham khe phwrwngna naiya. Chini kami amchaio lama hamya, twi hamya, current thangya, abono sujuk nawi chini teacher rok bo kaham khe phwrwngya. Aboni bagwi chini cherai rok lekha ma poriya. I swkango ang Batapara o thangphuru Holongpara o 12 jona cherai rokno bachani swngmani. Chini Bru bosongni cherai rokno, "Nwng le lekha poriu de? Nwng le poriu de?" 12 jonani bisingo aat jon lekha poriya. Char jon se lekha poro, cherai cherai. Chini thinang tamo wngnai lekha poriya hwnkhe? Je dopha lekha rwngya, je dopha lekha o interest phunukya, je dopha lekha no seler phunugo, lekha no importance riya, a dopha jotoni se buini se ungklogo dopha o kwlwgwi thangnai, boni o dopha drug bai thwibainai, o dopha boni bagan khlai maya wngnai, o dopha kichu tei swkang boni hukumu mukumu komorwi thangnai. Chini dophani bisingo norok saimano, jotoni sai swkangjak tabuk sabo Darlong community. Tamni bagwi borok jotoni sai swkangjak Darlong? Borok lekhano important rwkha, education no important rwkha. Aboni bagwi tini naidi, Darlong rok bwswk bangba, hardly 4 theke 5 hajar. Khorok bwswk borokni TCS officer, IAS officer, TPS, TCS, tei kubuni officer bwswk kwbang naidi borokni. Chini kunu tei halam, kunu dopha ratio percentage naikhe khe chwng borokno paiya. Chwng abono kaham hwno. Chwng swrwngjaknai, chini Tripurani bisingo se chwng borokno swrwngjaknai takhuk tei bukhuk song. Abo simi buya, borokni bolong, borokni hatai, borokni huk chaman thangwi naidi. Kuwai buphang kuplung, satkora buphang kuplung, komola buphang kuplung, anroso buphang kuplung, sara bosor phalwi se, phalwi borokni bagan bai se building tango, bagan bai bwsa poro, bwsa bore pore Bangalore, Shillong, Mizoram, Delhi, Kolkata, borokni bwsarok boro samung khai tong, Goa ni five star hotel rogo, Goa ni kaisa kaham management rogo se samung tang tongpaio. Obo hai khe tong tongpaio, Darlong rokni chini takhuk bukhuk rokni bisingo. Tamni bagwi borok lekhano buinsai swkang sinikha, lekhano important rwkha. Chini oro thanglai di, oroni chimi, Twichwlongni chimi, o Twichwlongni chimi Dondrai, Dondraini chimi Bata, Batani pore Holong kami, yang 20 kiliro thangnai. Chini Bru para, Bru para rok hwnkhe huk chakha milik, tei kichu kaijakya, phangsa manwi kaijakya. Wa kwrwi kha o elaka o dong, agami o hai khe cholwi thangkha khe agami 20-25 bosoro morobhumi chai thangnai, buphang kaisa bo kwrwi kha, wa kongsa bo kwrwi kha. Tini oro huk chakha khe khwna oro huk. Tini oro huk chakhe o Ganganagaro huk. Hai khe huk chalaite chalaite wa nok tangnani, wa tanani suda tabo wa kwrwi kha o amchaio. Tamni bagwi chwng awareness kwrwini bagwi. Tongmungno thangwi naidi tabo Sermon Saikar hatai kolokma. Thangwi naidi Darchoini hatai Betsora. Nini Darlong community tongmani. Norok thangwi naidi. Nini Jampui Hill hatai. Kaisa hataio multiple nini bagan khlaimani process. Chini oro hwnkhe sorkar riphai sidi magna chwng khuwai tongnai je magna se riphai di sorkar segun bagan kai riphaimani porjonto huk hogwi segun tanwi huk hogwi sap wng thangkha. O jaga o milik hapong hatai tabo kichu kaijakya. Chwng seler, chwng siya, chwng lekha ringyani bagwino seler, siya, ringya, rang ajai maya. Bihik bwsa lekha pori maya, bihik bwsa sori hamya khe rang kwrwi. Sori phunugwi maya, hospital o thang maya. kablai tongo, mokol bwskango no butharlai tongo, muisugo hinlaio, montro nango hinlaio, burasa nang hinlaio, uskango no duijona ang thangphuru duijona soklai tongo. Tamo hwnkhe mwtai nangphu. Chwng oghoni karono, rang puisa ajinani siyani karono. Hingke obo hai program rok, obo hai program rok chwng o kok ma sao, chwng tongmano obo hai program ni bisingtwi, obo hai panda ni bisingtwi chwng sichaya hingke, chwng salai maya hingke thansa hinmani, chini naharmung hinmani chwng achieve khai maya wngnai. Chini bisingo bo chwng ma swnamnai. Kaje takhuk tei bukhuk song ang sana naima hinkhe, tini Molsom community, Molsom dopharokni o program. Molsom community bo bo jagao Molsom rok tong, bo bo parao Molsom dominant tong, a jagao borokno drug free khainani, bagan khainani, cherairokno lekha porinani bagwi encourage khainani, obo hai seminar, obo hai meeting, obo hai borokni bisingo encouragement ni kaisa modulation ni kaisa program rok chini Molsom Youth Association, Rai committee, chini hoda okra rok oborok responsibility mananai. Obo haino chi Riyang hoda rok bo haino daityo mananai. Koloi hoda bo daityo mananai. Nini Bongcher bo daityo mananai, nini Kaipeng bo daityo mananai, joto leader rokno, joto hoda okra rokno chwng obo chini ADC haphangni phaisingtwi bo chwng daityo norokno chwng simino masa masa 5000 honorarium rwkha, abo ya. O honorarium rimani oboni bo norok, chwng norokno chwng honorarium rikha, norok bahaino chwngno phunuk di, yes, chwng bahaino hodani dophani bagwi chini own cherairokno chwng chini own society no teibo develop khainani bagwi obo hai samung tangkha. Simino cultural program khaimai bai chini dopha swkangwi thanglak. Activity, field o activity nangnai, field o thangwi chwng kaham samung khaina nangnai. Abono ang joto hodani okrarokno kok kwcharnai, tei oro je khwnai tongnai ani khorang sikla chalai chini ma phani soman okrarokni thani ani koimung, phaidi chwng thansa to salaio, kok kwcharlaio, phiya chini bisingo thansa kwrwi. Chini bisingo miya se drugs, bwrwi khoroksa drug, anti drug campaign khai tongphuru bono drug chanai rok, drug chanai ni buma bupha rok kasolai se bwkhnai bwkhwnwi silwi bui abai khe rilaikha. Hingkhe chwng tabuk sichaya hingkhe o jora o sichanani jora, o jora o kaham samung tangnani jora, o jora o uansuk lainani jora, kwtal khe renaissance tubunani, nobojagron tubunani jora o chwng jodi thulai tongkhe, siring siring khe tonglaikha hingkhe, bobisot tei jora, obo hai kaham jora nono bubagrani jora tabuk, bui saka rangchakni jora, ruphaini jora, o hirani jora, chini khe bubagrani jora. Bubagra tongphuru, bubagra tongphuru, chwng chini ha, chini twi, chini hukumu, chini mukumu, chini tongthai bebak chini tongmani. Abo hai khe tabuk bo o jora sokpai tongo, chwng bubagrano twino chwng twi se chini o hukumu mukumu, chini tongthai, chini ha, chini manthairokno manani chobao. Chwng tomungno yapili kasle kaham khe chwng thinango chirigwibo, kablaibo, koto soro thwibo, tei o jorano maya wngnai. Aboni bagwino o jora chini bagwi belaino important. Phaidi hinkhe tini hopung oro to hukumu mukumuni panda wngnai, kok kaham salainai, teibo ani uklogo kok sanai tong chini Honorable CM sir, bobo sanai, aswk kok kwcharwino chwng thansa tonglaino, chwng pal tonglaino, kaham hamya kok share khailaino. Jekunu osubida wngkha khe, jekunu chini adongrokno norok ringdi. Ang chini Molsom hodarokno, chini halamni joto halam, barki halamrokno ang sao. Norokni, norok joto ang Molsomni bo EM, Kaipengni bo EM, Bongcherni bo EM, ang nini Darlongni bo EM, halamni bo EM, norokni dukho kosto tongkha hwnkhe, norokni kunu uansukmung kok tongkhe phaidi, saphaidi. Maharaja bai bo saimano, chini CM sir bai bo saimano. Tabuk swkangwi se jotono phaibai di hinwi. Kuno proposal tongkhe, kuno norokni naimung tongkha hwnkhe chini thani swkangwi phaidi. Obo Maharajani dol se, obo Maharaja bai twi duljak se. Chwng jotono no, jotoni kok khnanani chini thani Maharaja barja rijak, joto bai tongnani barja rijak, obo hai kheno chwng tonglainai. O kok saino tini no o Ringmu festival, first Ringmu festival successful wngthung. Tai ang hambai ma yapharo chini Molsom Rai committee tai chini TTAADC ni ICAT doptor bai luajijak tai oro Molsom Youth Association rok khub kaham khe samung tanglai tongo. Phainai salo bo chwng teibo kaham khe samung tanglaino. O kok saino jotono no khapangni hamjakma chibai yapharwi ani kok samano oro mwthangkha, jotono hambai. Moja phorogai, please. Moja phorogai. Moja phorogai, aro angkan moja phorogai. Hatung lan kano amngai khom matung hongau, amatung murthonau hima hei nung program ohoi ohoi mangai. Tori, tori, nari, nari. Luajijak pandani ojama, chini borom gwnang convener Sukumoi Molsom, teibo Molsom ni Rai, borom gwnang Danti Chorom Molsom, teibo phai manjak phaijak chini borom gwnang Honorable EM Komol Koloi, phai sok phaijak chini borom gwnang MDC Sodagar Koloi, phai manjak phaijak Koloi somajni Kachiko, teibo Kaipengni phai sok phaijak Kachiko, teibo chini Gomti Zonal ni wngwi Chairman borom gwnang Surjobasi Molsom, phai sok phaijak Dolai Zonal ni Chairman borom gwnang Premlal Molsom, phai sok phaijak chini Sub Zonal ni Chairman Dolai Ambassa ni borom gwnang Khosrai Reang, phai sok phaijak teibo chini Ompi Sub Zonal ni Chairman borom gwnang Debsadon Jamatia, teibo phai sok phaijak ILC ni Chairman, teibo chini gongpharwi tinini o Ringmu Festival o kisa kok narwkmano. Ani sai swkang sanai rok kwbangma kaham kaham chini dophano bahai khe songsanai, chini culture, chini tradition, chini hukumuno bahai khe narwknai jotono sawi thangbaikha. Ringmu Festival chini bisi kwtal ni jorao chwng hogo mai kainani swkang chwng puja khaimani, chwng phai kwtal bisio mai bar khuk bar bari rwani chini khulumani o festival. Omo chini je oroni bo leaflet bo swijakni mote chwng nukha, agi rogo bo palaijago nogo nogo. Phiyaba omo hai khe gathering kotor khlaiwi palaijaya kho. Omo no first time chwngbo ADC ni hoite chubachu khlaikha. Phainai salo chwng teibo o Ringmu Festival no teisa popularize khainani ma thangnai, tani hinkhe chini bubagra bar bar sao, bolongo moyor mwsai tongkha hinkhe kebo nukya hin hwnmani hai. Chwng omono teibo national, international chini borok rok nuknai jat. Omo hai level o thangwi chwng ma palai lainai. Chini o Molsom dopha bai tabok palaijakmani, chini Tiprasa dopha joto bai jate o festival no palaiwi manai ja, omo hai chwng saktharmung khainani nangnai. Tini chwng oro Twichwlwng kami o palai laikha, belai kaham wngkha. First time chini o Ringmu festival palaijakmani o si aswk kaham festival khaijak kha hinkhe chwng phainai salo bwskango chwng omono teibo kotor khaiwi palainani bagwi saktharlaini nangnai hwnwi ang asa khlaiwi chini Molsomni je, especially je tabok kaskong tongnai chwng omono teibo bwskango twlangnai. Chini hukumu mukumu no rokha khainani sinimung tobonani bagwi chini ADC khajak kha. Chini Tiprasa bai Tiprasa no swkagwi bui sason khainani bagwi agini simi je borokni chesta cholai phaimani. Tini chwng sisakha, thansa wngkha. Joto community chwng tabok kha baksa khlaiwi tei kaisa community no chwng chubanani, kwthalai tongnani chwng bubagrani leadership bai chwng possible wngkha. Chwng kaisa jinis muito mana rwngnai, chwng minority wngwi mano, jonosongkha kom wngwi mano. Phiyaba chwng chini thansa khlaiwi chwng commitment khaiwi bwskang agokha hinkhe omo chwng jekunu samungno chwng possible wngwi mano. Phiyaba chwng thansa kwrwi wngkha hinkhe chwng possible wngya khanai. Tini chini human resource jotoni sai tabok world o nangkuk. Quantity bai chwng jekunu samungno success khai maya. Quality bai se. Chwng quality khoroksa khoroksa chini community ni, chini dophani je tabok tongmani no quality gwnang khe ma khainai. Tini chwng nugo America, borokni population bwswk tong, maximum 30 crore, India o 130 koti laijak. Phiyaba American rok je borokni kaisa kaisa population, khoroksa khoroksa population aswk quality gwnang. Borok thung samungno chukjak. Hani bagwi kotor kotor desh rok, population kwbang rok, China hai, nini India hai, Uttor Korea hai, borok kwbang kwbang. Borok sasi America no kunu jaga o paiya, nini technology wngthung, nini agriculture wngthung, banking sector wngthung, borokni GDP wngthung, bebak no borok India ni sai, China ni sai develop kuk. Sudu o jaga simi ya, judo khainani hinkhe bo America no hinkhe jotoni kirijago tabok world ni borok rok. Othocho borokni population 30 koti si. Tini chwngbo chini Tiprasa hai khe ba tini Molsom community population kom wngwi mano. Chwng jodi si chini o population kom no, kaisa kaisa population no, khoroksa khoroksa bekti no chwng chukjak khaima ha hwnkhe chwng bwskango agogwi thangmao. Omo chwng possible wngmao, chwng thansa wngwi chini dophano songsanai hinwi jotono commitment ma wngnai. Aphuru chwng success wngnai. Chini borom gwnang EM Komol Koloi sai thangkha, Darlong community borokni population belai kom, hai phano IAS officer bo tongo, TCS bo tongo, TPS bo tongo, kwbangma sector o borokni officer level o tongo. Borokni agriculture sector belai development, horticulture sector belai develop. Hingke borok tini rang puisani bagwi kuno obab kwrwi. Phiya ba chini baki dopha o chwng naikha hinkhe population kwbang kwbang tong phano nini quality borokni swk wngwi maya. Gwnang tongwi mano masa musu gwnang tei rok hinkhe bikra omo hai. Hinkhe chwng chini dophano, chini dophani hukumu mukumuno tisanani bagwi chini bubagrani saktharmung belai khe kaham. Chwng kolpona khai maya je chwng joto dopha tini thansa wngmanai hwnwi. Agi chini okra tongnai, agini oroni MLA wng thangjak, chini thwi thangjak borom gwnang Nogendra Jamatia ni khugo khwnao. Borokni amolo chwng dopha bai dopha nok kaui tonglai maya phu. Haini saje, Molsom bai Jamatia miliya, Koloi bai Jamatia miliya, Debbarma bai Jamatia miliya o jorao. Borok chini dophano thansa khainani bagwi chatiyok kha. Chwng o dopha swkakjakmani bui bai se swkakjago. Agi chwng thansa se. Chini raja Maharaja ni amolo chwng joto thansa se. Jephru chini Maharaja raja kwrwi kha, boni sason kwrwi kha wngkha hinkhe, aphuru chwngno swkak kha, Jamatia bai Molsom swkak kha, Koloi bai Jamatia swkak kha, Debbarma bai Jamatia swkak kha, Reang bai Debbarma swkak kha. Nogo si kaui mai si chalai maliya, nograi si chalai maliya, omo hai obosta khai thangjak ek somoyo chini Tiprasani bisingo. Borok movement khlai kha, dophano songsanani bagwi movement khlai kha. Twrwk twrwk jotono khasiwi phai kha. Tabok bo chwng bui bai khakjagwi tongkho. Chwng o khakjakmani no chwng ma sinai. Chwng oro hani bwsa joto tongnai rok ma sinai. Puila o ang samani hai no chwng ma uansuknai. Chwng Tripura o population kom wngwi mano, 31% wngwi mano. Phiya ba 31% phano chwng jodi si commitment khlaiwi chwng kwplai wngnai hwnwi bwskango chwng kwplai wngnai hwnwi uansugwi samung khaikha hinkhe chwng kwplai wngnai kho. Chwng thansa si wngnani nangnai tei commitment si gwnang mangnai, chwng jephano o samungno khainai hai hwnwi. Puila o no ang saha, borok bangma bai thung jaga chaya, jodi o borok samungo chukya hinkhe, jotono samung chukjak wngnai jat bo hai mangnai. Tini chwng rasta ghat swnam lainai, building swnam lainai, college khulok lainai, bo chini dopha o chukjak kwrwi hinkha hinkhe chini bangwi mungsa samung nangya. Chini EM sai thangha. Ani bwsani bagwi ang rang ajemani si. Ani bwsani bagwi ang nok swnamani si. Ani bwsa drugs chajak se wng paikha hinkhe nini rang ajemani mungsa samung chukya. Chwng oro rasta ghat swnamnai, college swnamnai, nini hospital swnamnai, school swnamnai, chini dopha ulo kwskwrwi kha wng paikha hinkhe chwng twma khainai? Hani bagwi omo possible wngnai chini oroni somajni okrarok, chini hodani okrarok, rairok, borokni bisingtwi chwng omono kasowi manai. Tini chwng political party bai, sorkar bai, police prosason bai chwng drug chanaino kasoi maya. Drug chanaino kaso manai ekmatro chini parani borok, chini kamini borok, o jubok rok kasoi manai. Chini somajpoti rok, chini hodani okra rok borok kasoi manai. Chini amchaio drug chanaino chwng kasok kha hinkhe kebo o jagao drug phal phai maya. Tini tabokni jugo bai chemical war, digital war khai tong. Digital war bomo hai bo. Nini Facebook, Twitter chini chwngno divide khainani bagwi hamya swilainai, batailainai. Omo wngkha digital war. Jamatia bai Debbarma bahai khe swkaknai, Koloi bai Molsom bahai khe swkaknai, Molsom bai Jamatia bahai khe swkaknai, digital war borok use khaiwi. Facebook, Twitter o, nini YouTube o chwng kwbangma tabuk nugo. Chwngno swkaknani bagwi khoroksa tei khoroksa hamya salaio. Omo wngkha digital war. Boni yakni bo chwng yoknani nangnai. Je nijini or jaga tongo hwnwi use khaijakmani no jephano chwng kwbwi hin ta uansukdi. Omo chwngno swkaknani bagwi ekta ongso, ekta group, chini society ni bisingo je siya, busiya, bobisot ni bagwi uansukya, o borok rok omo hai samung khaio. Tini chwng chemical war, jeta drug hi hwnmani. Omo chini dophano swkmanani bagwi ekta ongso chokro khai tongo, chemical war khai tongo. Tiprasa tabok sisa kha, Maharaja ni netritwe tabok thansa wnglaikha. Chini society ni okra rok jotono socheton wngkha chini dophano rokha khainani bagwi. O jorao borok chemical war twi phaikha. Chini generation no swkmanani bagwi borok omo use khaikha. Bwikhe drug phalnai, rang ajinai, koti koti malik wngnai, chini bwsarok khe drug paiwi chawi ses wng painai. Belai uanama swngsa, chini bobisot ekdige chini tabok thansa wngwi chini rights ni bagwi, chini odhikar ni bagwi chwng tak chwrwi khoklai tongmani jora, tei baisa hinkhe drug chawi lenglaiwi thwilaiwi tongmani jora. Chwng different angle chwng bono ma kasunai. Omo possible wngnai ekmatro chini jara somajpoti tongnairok, jara hodani okra tongnairok, borokni bisingtwi chini somajno chwng protirod khaimanai, rokha khaimanai. Tini chini development maibar khokbar barinani bagwi je chwng ta oro Ringmu festival khaimani. Boni main uddesho twma ba chini dophano songsanani, chini dophani hukumu mukumuno teibo kuchugo tobonani. Tini je jagao nini sepeng kolsasa se achaiya jaga, nini moso thaisa pha se achaiya jaga, nini mai bwchlwi thaisa pha, mai bwchlwi kaisa pha se achaiya jaga. O jagani borok se tabok gwnangma gwnangma crorepoti wng tongo. Tini chini Tripura o chwng jepha kaikha hinkhe hao. Tani rangchak ha hwnwi hwnjak ba, sudu rangchak ya, omo diamond ni ha se. Chini jaga aswk value tongo, tini moso kaidi, nini phantok kaidi, jephano mane thungsi hao. Chini ha o bui tani aswk nojor khaiba, je jaga ha kaham, a jaga se bui phaio. Tini oro phaiwi borokni livelihood haya hinkhe, borok oro machaya manungya, ramprawi tongnai ja hinkhe koisa oro jaga phaiya. Bui twmani Tripura o burung burung phatar hani phaiba. Chini oro phaikha hinkhe borok samung tangmani bisingtwi bo thangwi thangmani borokni life no borok sai mano. Hani bangsi phaiwi kebo Rajasthan o thangya, morobhumi o samung tangwi chawani kuno scope se kwrwi. Nwng chakri rok khainai company rok, factory rok, boni sara mungsa kwrwi. Joto to chakri maya. Koisa sorkar kebono chakri jotono robai maya. Boni business ni scope khainai, agriculture sector develop khainai, nini irrigation facility rwnai, omo hai khe si jan ja rajyo, jan ja ha o development ni samung agoi mano. Chini Tripura o chwng nai nai di. Ekdige Green Revolution cholai tongo. Chini hinkhe paharo thung dry. Tini chini ADC amchaiya general area o hinkhe chwng o jaga o tini Ringmu festival khai si maya. O jaga mai borjak singnai tabok, mui kwthwng khaijak singnai. Tini chini khe pura amchai chwng yang twi dini chini hai phai khe bebak dry zone. Omoni bagwi chwng sorkar prochesta nanani nangwi state government chini ADC ni hoite kuno irrigation facility khainani kuno rang kwrwi. Scheme wise je rang no hojago. Chwng jotono silainani nango, omono bo ADC bwswk rang tong. Rajyoni budget wngkha 26,000 crore ni sai kisa kwbang. Tini chini ADC ni 600 koti si. 600 koti o 90% no salary purpose bey wngo. Chini master no beton ma rwo, officer no beton ma rwo, omo hai khe bey wngo 90%. Bad baki 10% si development ni samung. Jemon tini omo hai program khaimani rok kisisa chubamani samung omo hai. Oro bising phano chwng chini je samung khaithai no chwng tabok khai thango, chini sinimung, chini hukumu mukumu no chwng puila o socheton ma tobogranai hwnwi chwng o jaga no besi chwng tabok saktharwi tongo. Chini odhikar, chini hukumu mukumu no siya hinkhe je jati bohai siya tongkha hinkhe o jati komornani phaiching thang. Nwng uansugwi naisidi boni hukumu mukumu boni sinimung no siniya hinkhe o jati bo komornani phaiching thango. Hinkhe chwngno omo hai khe si kwdwkma komor ronani phaiching thangkha. Chwng chini history siya, chini laibuma siya. Chwng biyangni phaikha, sai se maya, bui bai se sajak sio, norok bo Burmani se phaio. Hai hwnwi sajak sio. Chini Rajbari proman tongo, Matarbari proman tongo, nini Nirmahal proman tongo, chini raja rok swnam kwlangmani, omo chwng oro achaimani, bo se chini porichoi. Udaipuro Rajbari tongo. Agini nini 1600 salni Rajbari. Bo si tabok chwngno si sai tong si nirok Barmani phaio hwnwi. Chwng Barmani pha phai khna. Nirok se swkang phaio hwnwi chwng ma sanai, chini rajbari tongo hwnwi. 184 jona raja chamani boni itihas chwng nai naidi. To phano chwng borok se swkang phaio. O kok chwng siwani nango. Borok boroni phaikha, borokno to chwng tabok sio, tini bo phai tongo, khwna bo phainai, tini dino bo phainai. Chwng to bahai khe phainai si kwrwi. Hani bagwi chwng chini je laibuma no chwng siya hwnkha hinkhe chwng komornani phaiching thangmani lama si. Chwng puila o chini laibuma no chwng silainani nango. Tini chini o Ringmu Festival, omo bo chini laibuma. Omo bo chini laibuma. Tini chini teibo kwtal khe laibuma chengjak phikha. Tini nini pal khe palaijagwi chengmani. First time. Omo chwng chengnani nangmani agini simi no. Hai phano tini chengla ha, belai ham ha, hamkha. Omo hai kheno jog jog no chwng palaiwi thangni nangnai, chini hukumu no chwng phunugwi thangnani nangnai. Ang kok kwbang saya nirokno jotono kaham kwrwng khe taklaini bisingo chini Ringmu Festival jehetu chwng palaina ha, maibar khurbar bare thwng, joto hamkrai phai thwng, jotono kaham kwrwng wng thwng, jotono thansa khlaiwi chini odhikar je siya tongmarokno chwng silai thwng.